15 Jun 2023, anak Ibu Tajul Iman menyambut hari lahirnya sekali lagi lah, yang ke-20 ya Man. Tahun lepas Ibu buat konten untuk Iman dan Ibu buat panjang jugalah ya, untuk wish Iman dan menggambarkan betapa Ibu sangat susah hati ya memikirkan pada usia 20 tahun Iman tak boleh ke sekolah lagi, tapi alhamdulillah Allah Maha Kaya, I managed to get you to the PDK, pemulihan dalam komuniti di Dungun. Walaupun cuma jam 8 hingga 12 pagi, 8 pagi hingga 12 tengah hari, tapi alhamdulillah Allah beri jalan dan saya rakamkan video saya pada tahun ini. Maaf banyak kepada anak saya kerana saya tak dapat rakam sebelum birthday dia ataupun pada hari lahir dia 15 hari bulan Jun. So yesterday adalah hari lahir saya yang ke-52 sebab saya dengan Iman hanya 5 tahun, 5 hari saja beza. Jadi alhamdulillah this year punya content saya rasa saya nak buat ya, wishing many things to Muhammad Tajul Iman, walaupun saya tahu dia tak akan faham apa yang saya cakap, because at the age of 20 my boy is yet to speak ya. And at the same time juga saya tengok tahun ni adalah sangat-sangat bagus, sangat sesuai kerana saya terfikir untuk buat 4 dalam satu ucapan. Kerana yang pertama, Iman menyambut hari lahir pada 15 Jun. Ayahnya menyambut hari bapa pada 18 Jun. Saya, ibunya menyambut hari lahir saya ke-52 pada 20 Jun. Dan kita sekarang ni diambang Hari Raya Korban ya. Dan saya menggunakan kesempatan ni untuk berkongsi dengan masyarakat, bukan untuk menunjuk, bukan untuk menunjukkan ataupun untuk mengeluh, tapi untuk berkongsi dengan masyarakat di sebalik sisi kehidupan kami yang mungkin tak ramai orang tahu ya. So ini adalah challenge ya. I have listed down all the challenges that I face with Tajul Iman lah ya. Anak saya Iman ni dia tidak boleh bercakap, tapi words, one or two words he can, but he cannot communicate lah. Ibu saya nak ketandas, ibu saya nak tak adalah macam tu ya. The worst part for Iman adalah sekarang ni dan dulu dan kini dan selamanya dia adalah attention seeking. And as I told you dalam video-video saya ni yang banyak dekat Madam Laila's channel ni, my two boys, they are not autism only, but they are also ADHD, attention deficit hyperactive disorder. Dan saya pernah menangis sebab saya bukan kecewa ya, maaf, na'udzubillah, saya takkanlah mengatakan saya ni tidak bersyukur pada Allah. Cuma saya terkejut ya. Macam saya umum sedia maklum, saya buat PhD dan saya dapat Tajul Iman pada awal perjalanan saya dan saya dapat Irfan di akhir. Ya, jadi saya rasa macam kenapa saya? Tapi alhamdulillah syukur pada Allah Taala, ibunya yang bercakap ni adalah sebenarnya pembawa genetik ADHD itu. Jadi apa yang saya nak share di sini adalah lebih kepada attention seeking, bukan hanya daripada anaknya saja tapi ibunya juga. Tapi Iman yang lebih merupakan challenging ataupun challenge kepada Madam Nolaila adalah dia adalah suka mencederakan diri dia. Dan pada usia 52 tahun saat saya dan ayah yang berusia 53 tahun, kami dah masuk dalam kategori older adults. Ya, these two older adults dah mengalami kencing manis dan kami mengalaminya seiring dengan masalah tingkah laku Tajul Iman yang until now pada usia 20 tahun dia masih lagi mempunyai masalah tingkah laku. And the worst part, if you can see there, provocation. Apa maksud provocation? Dia provoke saya. Ya, whenever I come back to the house, ya, dia akan nampak muka saya, dia akan ketuk pintu, ketuk TV, ketuk everything, seeking for attention. Dan bayangkan saya tak payah nak explain,
macam mana keadaan rupa bentuk saya dengan suami on the way back sampai ke rumah. Tapi itulah yang kami dapat. Ya, saya ni bukan nak merungut saya kata kan, tapi semua saya nak berkongsi. Kalau anda di tempat saya rasa-rasanya apa yang anda akan buat ya dalam keadaan begitu. Tapi alhamdulillah, walaupun saya ni kadang-kadang saya terkeluar perkataan-perkataan yang tak baik kerana saya marah pada dia. Lepas tu as a mom, of course you akan rasa regret. Dan emotional control ni sangat-sangat critical. As I told you, ADHD, we are struggling for life. I'm struggling for all my own emotional balance. My boy is also struggling for his emotional balance. So kami, bayangkanlah, ya, kadang-kadang saya malu dengan jiran-jiran. Suara teriakan, tempikan tu memang dah biasa buat dekat rumah kami. Ya. Cuma alhamdulillah sehari demi hari dengan keadaan mempromosikan diri sebagai adult ADHD, saya menggunakan perkataan mempromosikan sebab ada orang yang menggunakan perkataan tu pada saya. Sudah-sudahlah Kak Laila, dia kata, tapi bagi saya, telling the world that I'm adult ADHD is not something to like memalukan diri, tidak. Tapi untuk muhasabah diri, untuk menyeru orang di luar sana. Seandainya anda mempunyai ciri seperti Madam Laila, berubahlah. InsyaAllah. Yang kita tak boleh ubah, ajal, maut, kita, jodoh, pertemuan kita tak boleh ubah. Sebab itu kali ni saya punya content is like I'm giving a lecture to my student. Ya, tidak ada iringan muzik saya rasa, tapi cukuplah sekadar mendengarlah apa yang saya nak sampaikan. And also sensory problem, Tajul Iman masih lagi mengalami masalah. Sampai usia 20 dia masih mengoyakkan bajunya, saya tak tahu kenapa. Ya. Apabila dulu satu ketika dia tak boleh mendengar bunyi blender, tapi alhamdulillah bila saya suruh dia pegang blender tu sendiri dan dia boleh mengatasi sampai sekarang. Cuma because of dia punya sensory problem, dia buat benda yang mungkinlah mencederakan diri sendiri sampai hari ni. Ya. Dan socialization, of course, kami mengalami masalah yang sangat teruk. Kalau kami bawa dia keluar makan, memanglah mata-mata masyarakat akan memandang kepada kami sebab dia akan buat show di sana. Okay, what is impulsivity? Impulsivity ini adalah ciri yang mana Iman ni dia sangat impulsif kepada dua benda yang sangat besar bagi saya, iaitu satu adalah makanan. Bila dia impulsif kepada makanan, I don't have to describe. My boy now is 111. 118 kilograms. Ya, saya yang mengajar nutrition diuji dengan anak yang BMI-nya adalah morbid. Ya, lebih daripada 41. Ya. So itulah saya rasa macam saya nak berkongsi dengan masyarakat bila dia impulsif terhadap makanan. Orang normal kita boleh kata tak payah, cukup, enough. But for this kind of boy, susah kita nak kata. Ya, dan dia akan tantrum bila dia tak dapat apa yang dia nak. Ya. Dan mungkin juga saya dah bercakap dengan doktor yang merawat dia, pakar psikiatri. Risperidon yang dia ambil itu sebenarnya memberikan dia side effect di mana dia trigger, ya, stimulate appetite. So sebagai seorang ibu, kalau you tanya pada hari ini apa yang saya concern terhadap anak saya, Muhammad Tajul Iman, bujang saya ni, ya, cantik wajahnya, putih kulitnya, ya. Tapi saya masih memerlukan pusat untuk saya hantar dia sebagai untuk mendapatkan pendidikan untuk anak saya. Of course terapi. Yang paling menyedihkan saya apabila saya approach satu syarikat ataupun pusat terapi di Dungun, apa katanya? Berapa tahun umur akak? Anak akak 20, saya kata. Boleh tak hari Khamis sebab PDK hanya beroperasi Ahad sampai Rabu. Saya nak menghantar anak saya hari Khamis sebab dia tetap tak tahu hari itu adalah Thursday and he cannot go to PDK on Thursday. So what happened? Jawapan di sana adalah kami hanya kata 10 tahun ke bawah. Frankly speaking, I'm so sorry to the therapy in Dungun. Tapi anak saya, biological age, he's less than 10 years old. Apalah salahnya diberikan ruang untuk Muhammad Tajul Iman, walaupun badan dia besar dan usia dia 20. But considering his mental age,
or biological age, please let my boy to be there on Thursdays. Ya, kalau kepada yang mendengar, tolong sampaikan yang saya ada menyebut. Ya, takkanlah saman saya, tapi itulah hakikat sebenarnya yang saya pernah approach kalian, tapi itulah jawapan yang menyayat hati. And as I told you, dengan anak saya yang dah masuk 2 orang yang nak ke FPTA ni, ya, saya mengalami krisis kewangan juga. Bukan hanya kerana anak yang belajar, tapi keperluan yang semakin tinggi dengan rawatan kami, pesakit diabetik, ya, dengan kos kami, tak apalah saya nak nyatakan. As according to one research in the US, one autistic boy will require 1.2 million a year. I have 2 boys with autism, jadi tak perlulah saya nak cakapkan. Tapi itulah fakta yang sebenar. Dan sebab tu saya namakan sebagai daycare point seterusnya. Saya sangat memerlukan satu tempatnya untuk membuatnya sebagai taska pun tak apa. At least saya yang ada 6 tahun bekerja lagi ni, ada tempat untuk anak saya from 8 to 5, not 8 to 12. Sebab apa yang ada sekarang, bila 8 to 5, bila 8 to 12, selama dia di PDK, saya dapat menghadiri kelas saya di UiTM sampai pukul 1 tengah hari. Bila dia balik, saya kena duduk di rumah, work from home. Alhamdulillah. Terima kasih saya kepada majikan di UiTM. Tapi sebagai balasannya, saya harus kembali ke tempat kerja selepas jam 6. Bermakna pukul 10 malam saya balik. Can you just imagine what quality life is this? When my husband come back at 5 o'clock and I got to say bye-bye to him for me to go back to my workplace. Bukan nak merungut, tapi inilah fakta yang saya nak share dengan masyarakat. That is why people, working mom like me, really need to have a daycare for these autistic children. Begitu juga dengan dari segi kesihatan, tajuk iman dengan sampai hari ini harus berjumpa psikiatris. Saya boleh bayangkan, saya boleh gambarkan. Even nurse dekat hospital umum dah kenal lah muka saya dan anak. Setiap kali tarikh terapi, kami akan menjadi tumpuan ramai kerana anak saya akan buat show di sana. Tantrum sekuat-kuatnya. Dan waktu itulah saya yang dah 52 tahun ni, orang Terengganu kata, patuh tulang saya. Ya, cuma saya nak, again, not to grumble with all of you there. Cuma inilah fakta yang saya nak share pada hari lahir. Sebab tu saya kata my birthday wish to tajuk iman this year is more on this 4-in-1. Dan inilah pengorbanan saya sebagai seorang ibu. Ya, cuma jauh di sudut hati saya mengharapkan supaya satu keluarga saya, we will be having a good mental well-being. Kenapa? Bukan senang untuk Azim menghadapi abang. Azim baru lepas SPM. Alhamdulillah. Saya tak mengharapkan straight A untuk anak saya yang terlalu terpaksa berhadapan dengan abang dia yang begitu. Alhamdulillah. Result boleh dibanggakan. Cuma taklah macam anak orang dan saya pun tak suka. Alhamdulillah. Ya, saya tak perlu menunjukkan slip peperiksaan anak saya, result anak saya seperti mana yang orang lain buat. Alhamdulillah saya dapat istiqamah dari segi tidak menunjukkan apa yang kami makan, tidak menunjukkan ke mana kami pergi dengan flight. Alhamdulillah, doakan saya istiqamah. Sebab saya rasa kesian tengok orang lain yang tak berpeluang, ya. Dan orang-orang para netizen dekat luar, janganlah ban Madam Laila punya channel. Madam Laila tak kisah you nak share. My husband kata, please be an open-minded. They just want to share. Tak apalah, tapi Madam Laila bukan kategori itulah. Alhamdulillah, ya. In fact, saya pernah berpesan kepada student-student saya. At UiTM, we can speak English. Alhamdulillah. Better than many other people out there. But it doesn't mean that you have to go to ATM machine. It is compulsory for you to select the bahasa English. Ya, jadilah, bukan nak cakap jadilah macam Puan Laila, buat Puan Laila baik, tidak. Ya. Saya bila saya terasa, adakah saya akan rasa riak? Tangan saya dengan sendirinya menuju ke bahasa Melayu. Ya. Dan mak saya pun pernah menegur. Dia kata, Along, kenapa Along tak cakap BI?
Orang tu cakap BI dengan anak dia, mak suka dengar. Saya kata, mak, wujudnya perasaan wujud dan riak itu, InsyaAllah doakan Arung tidak akan begitu, mak. Senyaplah mak saya. Jadi saya minta maaf. Ini sharing, ya, ini sharing dan saya harap orang tak jemu mendengar apa yang nak saya sampaikan. Ini adalah luahan hati seorang yang dulunya boleh kata, bukan kata jahat, ya, kurang baik lah, ya. Dan insya-Allah saya menyeru diri saya sendiri dan kawan-kawan di luar sana, bertambahnya usia kita tu bermakna kenalah kita muhasabah diri lebih, ya. Dan tajul iman, if you can understand what ibu will say to you, the increase or the additional age, I panggil additional age, yeah, when you age, abang, now you are 20 years old, you should have behave yourself, ya. Jangan malukan ibu lagi di kedai makan dengan pecahnya cawan orang, ya, dengan bunyi bising dan sebagainya, ya. So saya sebagai doa seorang ibu kepada anak saya yang menyambut hari lahir ke-20, Iman, tolong jadi orang yang baik, jagalah akhlak kamu, ya. Sebab saya percaya apabila roh saya berbicara dengan anak saya, dia akan faham apa maksud saya. Doakan ibu kuat, sekuat-kuat betul. Dan student saya adalah tempat untuk saya selalunya berkongsi. Ya, saya kesian dengan student kadang-kadang. Tapi bila saya terlalu penat dalam kelas dan student kadang-kadang tak tumpu perhatian, kadang air mata Madam Laila tu keluar bukan sebab apa, sebab kepenatan menghadapi anak saya sebelum saya ke kelas. Ya. So my dear students, sorry, I don't cry in front of you because of you. Ya. Doakan juga saya sihat. Ya. Saya selalu kata dengan student saya dekat dalam kelas, you wish me 3 things in my life. I'll be healthy. Yeah, I'll be patient at the point of time when Tajul Iman is testing me. And last but not least, let me be rich. Dengar kaya tu macam tamak, betul. Tapi Madam Laila mengharapkan satu saat Madam Laila dapat membuat satu tempat, ya, pembelajaran untuk anak-anak ni. Tak kisahlah usia dia 20 tahun ke 40 tahun. Janji dia autism, dia layak ke sekolah. Saya tak nak anak saya pernah diberhentikan sekolah, anak saya pernah dibuang daripada pusat autism. Anak saya pernah macam-macam, ya. Disuruh keluar dari sekolah menengah untuk ke PDK. Tapi alhamdulillah kami dapat melaluinya dan saya mohon maaf kepada cikgu-cikgu. Mungkin cikgu masa tu kesabaran cikgu teruji. Sebab itu cikgu mencadangkan saya untuk hantar Tajul Iman ke sekolah, ke PDK. Tapi maaf ya cikgu, suami saya yang kerja di PPD, dia fight for our son's right to be in school. So I'm so sorry again. And last but not least, tolong doakan saya menjadi ibu yang sabar. Dan Iman sebagai seorang anak, doa ibu kepada Iman. Ibu rasa Iman dengan ibu sama. Ya, we are both impatient. Kita tak sabar lah anak. So Iman, dengan andaian kau faham apa yang ibu cakap pada hari ini, ya, tolong, ya, sama-sama kita jadi orang yang sabar. Contoh, apabila kehendak kita tak dipenuhi, sama-samalah kita memaafkan orang yang tidak memenuhi kehendak kita. So kalau Iman jadi macam tu, ibu rasa Iman tak akan tantrum. Anything yang Iman nak tapi ibu tak dapat penuhi. Because the reason is, I don't understand you, my dear. I do not know what you want from me. Okay? So anak ibu, tolong, ibu akan play benda ni masa Iman dalam kereta nanti. Please listen to this. I think you can go both languages, no problem. Dan last kali, ya, kalau saya, not to say the last one lah, this is not the last slide. Tapi bagi saya, kalau orang tanya, apa Kak Laila? Give me one sentence. Having 2 boys with autism, especially Tajul Iman, severe autism, severe ADHD. Itu je saya simple menjawab. Iman adalah madrasah hidup saya. Saya kenali dunia autism. Saya pernah dengar satu video, dia kata betapa siksanya seorang wanita yang autism itu. Apabila dia suka tangan dia, ya, dia kan suka menggerakkan tangan sebegitu rupa. Dan mak dia kata jangan buat begitu. Hati dia berbicara, please let us to do what we want to do. Ya, so
Saya tak tahu macam mana, adakah saya akan mendapat tentangan daripada para terapis, ya, tapi saya setuju dengan apa yang that lady said. Betapa tersiksanya dia tak dapat buat apa yang dia nak buat. Ya. Pada masa yang sama saya mengenali ADHD kerana saya adalah pembawa genetik itu. Ya. Betapa saya tak sabar, betapa banyaknya saya bercakap. Ya Allah. I do have a friend when I was at matriculation. Salmah namanya. Saya rakamkan nama Busu di sini sebab saya rindu pada Busu. Kalau Busu dengar, please go and get me. She's the only one who discovered me, not to say she didn't know what is actually adult ADHD, but she said to me, dia panggil saya Along, ya, dan saya panggil dia Busu. And then dia panggil saya along the road. Along the road, dia kata. Bila you nak berhenti cakap? Bila budak Laila ni nak berhenti cakap? So actually, my hyperactivity punya symptom is not on my leg, but is on my mouth. Ya. Dan di situlah saya melalui anak-anak saya yang berdua ni, saya cari ruang di luar sana. Kalau ada anak-anak autism yang mana autism lain tak macam autism yang ini, please come to see me. Saya rasa anak awak bukan hanya autism tapi dia adalah mempunyai ciri-ciri ADHD. That makes our task as a parent of autism and ADHD more challenging. Sebab ciri ADHD ni memang dia attention seeking. Selagi you tak tengok kat dia, dia akan ketuk sampai pecah. So, normal autism sahaja, I don't think is a problem. Ya. So, perkongsian yang saya buat hari demi hari ni sebenarnya nak kongsi dengan mak bapak lain. Not to tell I'm the best among you, no. But I do learn many things at the age of 52. Dan macam saya cakap, muhasabah dirilah kita, carilah ilmu. Go and get some material, go and get some journals. Walaupun you all mungkin seorang ibu yang biasa yang mungkin tak faham journal, dan saya pun tak kata saya faham semua, ya. Even I can speak English very well, I do have problem when I read the journal. Because rupanya orang ADHD macam saya mempunyai ciri yang apabila ada banyak bahan untuk dibaca, kami akan rasa nak muntah. Dan saya akan berhenti beberapa kali untuk menghabiskan satu journal. And that answers my employers question maybe they have in mind, kenapa Madam Laila ni payah sangat nak produce journal dan sebagainya. Sebab Madam Laila, dia nak baca journal untuk literature tu pun dia akan muntah a few times. Sebab itu saya redha. Saya dapat pensyarah kanan setelah 25 tahun saya bekerja. Nampak tak betapa tak efisiennya orang macam kami? Kami akan mengalami krisis di tempat kerja. Sebab saya tak boleh nak compile documents. Itulah masalah. Dan sebenarnya ada potensi diri jauh di sudut hati. Saya teringat kawan baik saya, arwah Tuan Haji Husin. Dia pernah kata dengan saya mek orang Kelantan ko. Saya kata tak, saya orang Negeri Sembilan. Weh, sedap ke cik Kelantan? Saya kata, saya tak tahu pun, mungkin gifted kot. I'm very fond of languages. I can speak Kelantan very well, cakap Terengganu, a little bit of Kedah. Now saya mendalami a few lah, bahasa Arab, Korea, Philippines. Doakanlah saya, itulah saya punya kepuasan diri. My passion is on languages. Harapnya itulah potensi yang ada kepada saya. Dan saya sangat merayu not just me, tapi semua orang dekat luar sana. Ubahlah cara kita melihat ujian. Memang at first saya macam orang gila you. Kalau you tengok saya macam orang gila. I just couldn't take why me. Tapi saya tak nampak perancangan Allah tu yang maha bijaksana. 2005 I asked myself, I registered for my PhD, kenapa saya? Kenapa baru saya nak start engine? Tapi rupa-rupanya Allah tahu. At last saya discover siapa saya. Dan untuk orang di luar sana, saya mohon bukan hanya autism saja, santunilah OKU, EKU lain. Seorang pernah bercakap kepada saya,
Laila, you should be very thankful to God. You have 2 pass, 2 ticket to the heaven. Bukan nak kata saya ni confirm masuk syurga, tidak. Ada pass. Jadi jangan pandang hina pada kami, jangan pandang rendah. Dan alhamdulillah kawan-kawan saya makin banyak kawan saya rasa lately, ya, orang-orang yang baik-baik yang melihat benda ini sebagai satu um, syafaat ya daripada seorang sahabat ya. So apa lagi? Um, Again saya nak cakap, berilah masa kepada orang seperti kami untuk berubah. Dan saya beri masa kepada anak saya Tajul Iman. Iman, tolong berubah kepada yang lebih baik. Ya, sebab saya kena beri masa kepada Tajul Iman ni untuk dia dapat bercakap, tapi saya sendiri meronta-ronta. Itu yang saya kata, kita kena sabar. InsyaAllah doakan saya satu hari anak saya akan bisa memanggil saya. Bik, Tajul Iman doakan satu hari bisa manggil kau, Bik. Bisa ngomong sama kamu. Saya pun nak berbicara dengan anak saya, insyaAllah. Ya. So apa pun saya nak teruskan lagi. Banyak ni kena dengar, ya. Tapi untuk yang saya dapat sebagai iktibar lah di sebalik ujian ini, macam saya cakap tadi lah, perancangan Allah yang maha baik. Kita tak tahu. No regrets. Baik ke, buruk ke, takdir Allah tu semua baik. Sama juga, sama-samalah saya berpesan pada diri saya dan orang lain juga. Sama-samalah kita berdamai dengan takdir kita. Ya? Dan ingat, seorang kawan saya pernah mengatakan kepada saya, dia kata, ujian adalah kepada yang mampu. Kita berserahlah pada Allah, merintihlah pada dia. Jangan putuskan doa. Itu sajalah. Doakan saya akan ke Mekah untuk umrah pada 3 September. Saya akan berdoa, bukan hanya tunggu di sana. Saya akan berdoa setiap saat. Ya Allah, ya Tuhanku, beri aku kekuatan. Jadi ini yang akhir mukadimah daripada saya. Allah datangkan ujian supaya kita belajar untuk buat. Betul. Ya. Walaupun husband saya kadang-kadang ialah seorang suami kan, bila saya naik melenting, naik temperature tu, dia marah juga. Dia kata, awak ikutlah apa yang awak cakap dekat tu. Betul, tapi saya hanya manusia biasa. When it comes into saya nak kejar untuk marking paper, anak saya tak boleh tengok saya marking, dikoyak-koyakkan yang final paper student. Saat itulah saya hilang sabar. Tapi alhamdulillah setakat ni anak saya, alhamdulillah Iman from time to time, dah beberapa tahun ni dia tak pernah lagi lah buat percubaan untuk mengoyakkan kertas exam saya. Seperti mana dia pernah lakukan dulu. Satu lagi, Allah tangguhkan sesuatu supaya kita belajar untuk bersabar. Betul. Kalau senang nak dapat sesuatu, saya rasa tak ada orang yang akan sabar. And last but not least, Allah hilangkan sesuatu supaya kita belajar untuk redha. Jadi kepada yang kehilangan orang tersayang, kehilangan pekerjaan, kehilangan kekasih, kehilangan semua lah. Sama-samalah kita redha. Dan saya tak boleh bayangkan, I cannot imagine, how can I live without Tajul Iman? So Iman, ibu dah tahan air mata masa ibu wish birthday. But because of I'm thinking, how can I be like when you are not around? Maafkan ibu. Seandainya kesabaran ibu selalu hilang berhadapan dengan Iman. Tapi percayalah sayang, I just cannot imagine how can I live without you. Untuk kawan-kawan yang menyokong saya di Madam Laila's channel, to all my students, saya ucapkan terima kasih kepada majikan, kepada suami, kepada jiran-jiran. Kepada yang masih belum mengerti, tolong beri kami masa dan ruang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.